Pi Khanglin in ama a um mithi ho zosia chu a hin lehdoh in, chule thihna leh mithi gam in zong a mithi ho teng sia a hin lehdoh suk kei ta ve. Tuin a silbawl dungzui chiah in a thu a tan ta ve hi. Tua khat na hi hen lang. A nihna dingin, Korinth thot khatna. A nihna dingin Korinth thot khatna, bung 15, chang 42. Chutobang mah chu a thi ho thawhkik zong hi ding ahi. Muanmang thei a kituah ahi, muanmang theilou a kikaithou ahi. Manmoh a kituh ahi, loupi a kikaithou ahi. Hanmoh a kituh ahi, thahat a kikaithou ahi. Tahsa vou a kituh ahi, thagau vou a kikaithou ahi. Tahsa vou a um ahihleh, thagau vou zong um ahi. Pathian a thupha te bu hen lang. A gawm lam a sei dingin, eiho tahsan chate hi, mi zaw i ziakin, thihna kiti hi, eiho tahsan chate a ding a, i vangam kaina diu kot, gate kot ahi ti hi. Hi, Kuki Zo vannoi leiset te tau te ve. Kuki chate chenna zosia'n a sun uh ahi in. Yan la zong i mu uvin, gamtin a amaho phul in candle light a bawl uvin, tauna a nei uvin. Chutobang khop a, mi zosia, hepha zosia'n ei sunpi uleh, tuni a Kuki Inpi a bakai zat chuamchuam, arms wing hi hen lang, CSO hi zong leh, i hin gal thei uh, i hong op thei uh, i hong tuam thei uh hi. I lai a, i vui diu, gollhang i ho nu leh pate, insung mite'n kilhamuanna i nei diu ahi. Mi zat thi zong leh, a thi hi tai maw min a tin, tuna hi a khoh ta ve min a ti suk kei hi, i kilhepna diuvin ka sei nuam ahi. A ban in, amaho hi, Meitei meichang a thi ahi puan, eiho meichang a thi ahi puan, Indian Army meichang a thi ahi uvin, Kuki Zo chate a ding a alkhai hing ahi ti kan sei dawn ahi. Tuti ni khat leh India sipai meichang a lian a lal, statistic lam a lamkai a koi a koi zong leh, melchih thei ding a lawm hon zong, amaho hi, Indian Army meichang a thi ti hi hoihtak a melchih thei uh si, an melchih di zong kan sei dawn nuam ahi. Utopia hon in thihna khel a thawhkikna mithi tahsan di uvin. Thupuan lam ah chun, tuikhanglen in zong mithi hon leh rawh ding. Thihna mithi gam in zong a mithi hon leh rawh ding ahi ti ziakin. Tuni a i naute uh hiai a mi li vui hou hi, thihna hlan khu, thihna Sheol in a chel den theilou, a tuh den theilou ni hun min tin, hichi ni leh chun, tua Bible in sim doh bang uvin, Peter hong kikaithou di ti i tahsan di uh hi, ka deihna hi, thou teitei di ti hi kan sei doh ahi e. Leh, hichi chu, tuni hin, hiai lai ah, KKL ten mohpuan ei pi bangin, kei Khrista sung a na tong a lhacha Reverend Pau Sei hin, hiai lai KKL hlan mual mun ah, Gollhang Thanglian Lal Kipgen, Gollhang Thangminlal Haokip, Gollhang Alex Zammuanlal Simte, Gollhang Ginlal John. Amau cheng li hi Pakai Jesu Khrista a mithengte la ding a, van meikong a hong kum suk ni leh, hiai lai thawhkikna masa, thawhkikna ni loupi a, thagau tahsa nei a, thi thei talou ding a hong thou doh dingin, hiai hlan mun ah hin, Pakai Jesu Khrista min lamin kan vui na hi. Mun ah hin tuni a KKL te malakna zalin, postmortem kisuh ta hi in record fel ta hong om thei ta in. I toh kilhon a tuni a hiai lai mun a kan vui lim thei ni kipahthu kan hlut na hi. Pakai hin zing ka Pathian. Tuni ka thih ni uh hi Kuki nam a ding a thusim hung leng hen lang, chi hen lang, ni kho khat leh India sorkar hichi hlan khu thim ta na man hin salva in lang. Na vantil thilbawl theihna hin nga talou ding leh, si thei talou ding a hong nung. Hiai lai gam ka sei ka sa ka toh ka tham chu.